Niam hlob nkawd los saib wb los nqa tshuaj. Muab tag saum. Los puag Meskas los nrhiav li tshuaj xwb. Neb tsis hu, ntsib nqaij lub twg ntxiv. Neb tsis hu ua ntej, wb tseg kiag ob hnab, neb los neb twb laib hauv, ces neb tsis laib wb tus fev os. Nws laib koj tus YouTube xwb, nws twb tsis niam paub tiv tam neeg. Tab sis cas no tsis ne, xyov muab neb hu cas li yom. Tsis ua cas, Hmoob xwb. Muab neb hu ntawm txiv ntxawm na yom. Tus txiv ntxawm no, cas nws mob sis nws ho mus mus tau kev lawm. Nws tsis tau ua mob hais los ces yog tias mob hais los ces nws ho tsis tau tuag kiag tes taw na yom. Ces nws sab heev yog nws mus kev ntev na. Mas yog tias haus ntxim no mas yom, sai. Tus los txog ntua tsam no tsis tshuav ib qho li na, ua cas no. Los txog ntua ces, los txog ntua kuv twb tshawb koj tus, laib neb tus fev tab sis hu neb tus laib. Ces kom ntawm nyiaj hu rau neb no ces. Tus hais tias nyiaj, nyab nyiaj hais hais no ces yog neb, neb no. Hu tsis laib los cia li tuaj kiag li na. Neb ho los ua ntxa xwb ces khoom li yom. Nyab nyiaj twb hu hu tias muaj ib tug tias kom wb mus tus toj nws tus fev ntawd tab sis mas wb cov phooj ywg kuv tas lawm. Ces yog leej twg tiv toj tiag tiag rau wb ces yog yeej xav, yog tias nws yeej ua app rau wb ces nws xav tau tshuaj dab tsi ces wb yuav tau mus muab wb cov phooj ywg ib txhia qub qub yav tag los tshem pov tseg tas muab thiaj li mus txais tau na. Ho yog tias nws cia li lam los wb tsis paub tias xyov yog nws toob kas dab tsi no ces wb tsis txais li na. Nws yeej muab tau tus zoo os. Rau qhov wb nyuam qhuav muab kiag tau ib hlis no ob hlis no. Muaj los tsuas muaj ib hlis no xwb. Ces wb nyuam qhuav pais yuav hauv paus tshuaj los ne. Ces cov wb xa xa tuaj xub xa ntawd ces lawv kuj hu hu los tias lawv zoo thiab no. Ntxim txawj zoo no. Neb xeem Hmoob tsev? Tus txiv ntxawm kiag. Koj tus txiv ntxawm kiag. Tus txiv sib sib kiag. Wb ces yog txiv tub kiag. Wb mas sib paub lawm. Txog ntua ces kuv tshawb, kuv yeej saib saib neb yom, kuv yeej pom neb tus fev, kuv yeej ej neb tab sis mas li neb hais ces puv tas txais tsis tau phooj ywg na. Yeej ib txhia ces lawv ua los yeej tsis laib rau wb tiag na, rau qhov tias wb cov phooj ywg yeej puv tag ntev ntev los ces kom ntawm nyiaj hu nyiaj li nyiaj mus thaij duab lawm, neb lawm ces hu tsis laib ces kom nyiaj no hu rau neb lawm kom muab npawb no na yom. Yeej hnov nyab nyiaj kaw yeej kab lus ntawd tab sis wb xav tias xyov yog ua dab tsi xwb na. Ib los ces twb kom poj niam rov qab, nyiaj hu no ces neb twb hu tuaj tsis muaj lawm. Yog kawg mas twb hu txiv ntxawm tias wb los kiag ntawm koj tsev, saib kom pom tias tsis muaj tiag mas siab mus. Xyov puas muaj cov niag cov hmoov li na yom, yeej tsis muaj li yom. Koj twb muab yawm du lug nqa mus rau. Cov hmoov los wb yeej nqa mus du lug tib si thiab. Yam tshuaj no nyob deb dhau ces mus txiav los txog ces kuv zov tau cov roj. Tshuaj sawv raum muaj kawg. Tshuaj sawv raum wb yeej muab cia pem ib xav pem wb los wb nyuam qhuav pais hu pem los los kaw npaum ib xav no tsaus ntuj no. Yog tias cia pem xwb ces tag kis neb mus nqa puas laib? Cov tshuaj sawv raum xwb os. Tag kis peb tseem mus tom haub, haub los pais pais. Yog neb nyob ntev tag kis lawm twb pais txiav ces cas neb twb tsis hais, nag kis ces lawv thauj tshuaj los. Tab sis mas txawm li cas los wb yuav tsev roj ib mus tsis laib li os. Hnub no kuv nyuam qhuav mus yuav, kuv mus txeeb ib teg tim npawb hab tiv tau ces kuv mam li los txeeb ib teg tod tag ces thiaj li puv kuv hauv roj xwb. Ces kuv tias tag kis seb mus puas laib li cas ces tag kis sawv ntxov ces mus. Yog tias koj pais laib ces txiav laib tso, Cas tsis muaj ib qho rau muab rau neb coj mus rhaub haum hmo no na. Tshuav ib hnab, tshuav ib hnab tab sis muaj ib tug cov niag zoo niam tais hais tias tseem tshuav tsawg tshuav ntau los cia li xa kiag tuaj mus ces kuv cia li muab tshuav ib nyuag pob me no cia li xa tuaj mus rau nws na. Ces tsis muaj li na. Vas thib 15 ces peb nqis mus Vias na yom, ces vas thib 17 ces peb mus Thaib teb, 13 los peb rov qab los twg los. Peb ntsia puas tau ntxim puas yog tha, tsis tha los yog tias neb hais tias, yog tias neb mas tias wb xa tshuaj nyoos tuaj nrad nej mam ziab nrad li. Qhov peb tsis muaj caij ziab li lawm thiab tiag. Tiag tiag mas yog zoo tshaj plaws mas koj twb los txog no mas wb muab laib los koj txhob tsam maj hov twg li, koj rhaub hau kiag hnub ntag thiaj tau tshuaj muaj ceem zoo heev li. Tus no yog wb muab hu cas ne? Koj thiab kuv wb na. Koj yog txiv ntawm kuv, kuv koj txiv ntawm. Ab Zib, neb pais cub qhov mov. Puas tas kuv twb tuaj ib lwm ntawm nej, twb thauj nej cov niag thav ntawv tuaj na. Peb tseem pais npab kam. Tau nkawd nyias twb nug ces kuv thiaj hu, tshawb koj tus npawb hu, yog hu laib koj ces wb yuav tuaj nrhiav koj na yom. Hu ces ntawm nyiaj los tsis paub qhia, qhia tias nyob ntawm no, hoo nyiaj, xim hu nyiaj ntawm no ces kuv tias nyob twg los tim Xoom Pus Qas los ces nce toj hlo los nyob sab ntawm no ces nyob muaj ib qho me me aiv muaj li plaub tsib nplais nyob pem npaum li xav pem os. Rau qhov hnub ib mas lawv muab ua tag ces ua ib yam tias qhov ntawd seem me na, ob peb nplais kiag xwb yog rhaub ces tau ib ob khob haus ntag. Tsis muaj ne. Tag kis mus nqa tshuaj zoo tsom ces mam li nqa. Kawg na ha. Cas lawv muab kawg na, muab xov tooj kuv hu rau lab ho. Lab nyob deb os. Tag kis los nqa. Tag kis mas mus nqa thiab koj muab tso qhov twg tsam tag kis nej mus kuv thiaj pais nqa lawm. Nyob pem cov niag tshuaj rau puag tim xwb. Yog thaum tas los cia li tas nrho li. Cov hmoov los lawv yeej yuav au li thiab no ces muab cov hmoov rau lawv tib si. Yog sawv daws haus tib tug ntxim ces nws cia li zoo ces lawv yuav. Wb tus hlob wb muab rau nws haus, ob hnub no nws nce tsev niag koob nws siab no pem, nws pais nws thiab hos. Ho thaum tsis tau haus ces nws sawv ces nws pw ces nws sawv ces yeej tshuav muaj ib tug tsa mas nws sawv tsis tau. Cov hmoov los hnub ib wb yeej muab sau mus tag nrho li na cov hmoov. Tag kis neb mus saib puas cov zoo sawv daum no puas muaj mas yog muaj ces neb nqa cov ntawd rau wb mam li rov qab sawv los nqa cov neb hais neb qho me me no me me aiv no, kab tias rhaub cov lauj kaub rhaub rhaub dej fais fab ntawd ntshe tsuas tau rhaub tib lwm, tib lauj kaub. Neb mam li muab qab tso. Yeej tshuav ntawd los nqa los rau rhaub nws haus ib ob khob, rhaub haus ib ob khob na. Neb los lub lav tsis los? Ces cov tshuaj ces tuaj mus ntawm nej lub lav ntag. Yog pob tw daig ces daig ntawm nej lub lav ntag, haus mas na. Ces cov tshuaj ces zoo li tuaj mus rau qhov ntawd tag ces nws mam li mus nias los yog cas na, cov tshuaj na. Qhov twg daig ces tab tias daig ntawd no, tab tias pom qhov mam tas li na. Nyaj tam sim no ntshe ho txawv txav xwb los tab sis wb ua wb cov duab rau na, neb puas saib pom wb ua wb cov duab rau. Tib no ces xa tuaj mus ces zoo tsis daig lawm. Wb muab wb cov duab thiab wb muab lo lub ntawd rau daj no. Ntim muaj hnab zoo nkauj. Tag kis Zib mus, Zib tsis mus, kuv nrog Paj Zoo neb, tsis muaj neeg ne. Tsis muaj neeg ces kuv nrog Paj Zoo neb, peb peb leeg ces peb chim thiab Xim pom los ces Xim nkawd, Xim thiab txiv Vuj nkawd. Nce toj dhau, kuv pom nej mus nce toj. Nce toj. Hlob lwm ib qho nyob ntawd kuv tseem muab nyiag nyiag tau ob peb nplais. rau qhov kuv muaj ib hnab tsis txaus, kuv tseem nyiag tau. Hlob Lwm cov mas tshuav ntau, Hlob Lwm cov tshuav ntau, Hlob Lwm muab nqa mus nram hais ne. Cov tshuav ib nta hnab. Qhov tseem ceeb tiag tiag mas kha cov roj peb mus txiav tsis laib lawm xwb. Ces nws puas muaj muag nrad? Nws twb tsis kam os, nws muaj ib tug kwv nyob tim ub es nws tus kwv ntawd twb xov roj thiab los yom, ces nws tias kuv qhov no ces ntshe kuv twb tsis kam, kuv tus kwv tso mam li hais kom muab nyiaj los kom kuv mam li xa, nws tias nws cia rau nws no, nws hais. Tsis cas mas tsis cas tas los kawg cas lub peev li ntawd mam li muab dua. Tsis muaj cov niag, neb los txog ib zaug los twb tsis muaj li. Cov yog thib no na, thib no peb tsuav cov niag peb tej kab noj noj los peb yuav tau khaws cia yom. Neb yeej saib saib wb thiab los yog cas los yog qhov ko ces yeej saib nraim, zoo lus ces yeej saib nraim. Koj ntev los, ncig teb ncig chaw lawm, saib saib koj, swb pib teb thiab los. Tus tij laug twb hais lus muaj tij laug twb hais txhav tsawv lawm yom. Nws yeej hais lus txhav hos. Qhov nws twb tsis tham lus no ces qhov hais lus nyuab nyuab. Cas neb twb, muaj tshuaj zoo no ces nws yeej zoo li os. Neb twb los txog ob peb hnub no. Yog neb yuav los mas neb tsis ua ntej hu thiab tias kom tseg ko. Twb yog kuv tsis niam saib nej, nws saib nej, nws tsis paub tiv tauj nej. Yog hais tias thiab yog neb twb, neb hu cia tias tseg qhov tshuaj kuv los sim haus. Neb twb los nyob ntev no los nqa rhaub kiag haus a. Nej tsis hu lawv rau nkawd, nej tsis hu rau wb mam qhia nkawd. Yog hu tsis tau ces tso lus rau wb xwb ntag. Wb ces tej tug lawv hu tsis laib rau nkawd ces lawv yeej hu rau wb, wb mam li qhia nkawd. Nws los yuav nyab ces lawv tseem mus hais tau nyab no ces tseem los ua ntawm tsev no nag hmo. Thiab ces hnub no peb thiaj nyob hauv tsev thiab os. Ces hauj lwm nkaus ntau thaum ua hauj lwm ces tsis pom los tooj li. Nej cov tid mas muab hais los tias hu muaj li ob peb xais ces tsis laib ces zoo li nej tseem chim rau peb li ntag no na. Tseem chim ces cia tsis hu li lawm, li lawm no na ces peb mas tim no mas hu npaum cas tsis tau los koj hu ib ob lwm no tsis laib ces koj txhob hu ntxiv os. Ib chim koj pauv sij hawm ib chim lawv tus hnub koj hu os. Ho yog koj hu tas li no ces ua rau yus npau taws xwb na yom. Ib yam ces kuv hu rau nws nws tsis txais ces zoo li kuv chim rau nws ces cas nws tsis txais kuv no. Tej thaum nws, peb nyob tim no mas tsis zoo, nyob tim muaj ntau ntau li os, peb ces yog peb nraim kiag ib qho twg ces tsis muaj ces tsis laib lawm. Tej thaum ces tau ces nej hu los peb xov tooj tsis muaj nyiaj lawm ces tseem nrov los peb txais tsis tau nej lawm na. Txais tsis laib li na. Li ntawd mas, hais li ntawd tag kis koj nqa, koj zoo sawv tsaus no tag kis wb mam li rov qab txiav los. Tsis mas kab tsis ntse yuav tsaus ntuj ntawd thiaj rov qab los. Kawg tiag tiag yom. Ua lub tug tus ntxhais lawv maj kaum a. Lub tug muab koj rau koj. Niam hlob nkawd los nqa tshuaj no tab sis mas nqa cov tshuaj zoo tiag tes tiag taw no tab sis mas nqa ces nkawd muab xa tsis muaj, ho tsis tau pais txiav los peb tsis muaj tshuaj khiav li ces peb ntes pw nws tsis muaj roj, txiav tsis laib ces hnub no txiav lub mus roj ces ntshe tag kis peb mam li pab txiav lub mus txiav tshuaj los. Koj ntshe koj tsis saib wb ces koj tsis paub xwb, tij laug no saib. Tsis saib na. Tsis saib kuv twb tsis pom neb. Pom koj lub tsev ces paub lawm, pom koj thaij thaij. Txog ntawd yog tias lub tod ntag. Neb ua tsis hoob na. Peb hoob, peb hoob sab nraud, neb hoob plaub hoob. Cas nej ua tsev loj yom, li peb leeg na. Hais tias ua ces ua kom loj tsawv ces thiaj li tsis Sawv no saib peb twb yuav pais, peb tsev mus tab laj ib pliag no ces los saib. Qhov tseem ceeb, cas lub neeg npaum li xav pem lub kawg, tsuas li qhov me me aiv ib ce koom hnab me aiv pem tiag, tshuaj tsis rau na. Tab sis yus muab kaw na, peb li qhov los pem los. Nyob nej nyob ntev ob peb hnub mas tag kis los wb mus tsev ces cov niag ntawd nws muaj dej na, ces wb xav nqa cov kua tshuaj ntawd rau hlob haus tab sis mas nej twb ho yuav pais ces ntshe tias peb txhob mus Thaib teb mas peb nqa los los. Thaib teb ces nkawd tsis los pem no lawm no ces nkawd 10:23 peb rov qab los Thaib los rau nrad ces 15. Ntawd niam hlob nej mam mus ib ob hnub no mus txias lawm ib cas nws mam hu rau neb os. Txhob tu siab, txhob xav li cas nws yeej tas lawm ces wb tseem npaj mus txiav, yog tias xa rau tus tub no, yog nws hais tias nws rov qab los no los mam li muab xa rau koj lawm. Ua li na, ua li mus zoo koj. Tshuaj no dav zoo li tsheb koj yom. Cas hlub es tus hlob no luaj. Tias los lawm tsawg hnub no. Tsis hu qhia thaum nyob tim ub. Ua no ces hlub nws. Cov tshuaj ntawd zoo tuag tes tuag tau los. Nws yog cov zoo cov mus tsis tau kev. Tsis muaj, tsis muaj, tsis muaj ces xa laj yuav mus xauj na. Muab khaws cia, koj muab cov kab no lawm txiav pov tseg ces koj ua qhov nyiaj kab tsis noj na. Ces muab phua ua tib nplais tib nplais. Kuv tsis ne, cov Hmoob Yaj los txhua txhua tus ces yog tij laug tag nrho yom. Es Ntaj Neeb no ces nws yog kwv rau wb yom, ces wb laib ib tug kwv. Tej tas ntuj no kuv yeej tsis tau hu ib lo tias niam ntxawm thiab kwv lawm. Koj tsis tau hu ntag. Kuv no ib tug neeg yau yau ne, cov phaj tij ces nws cov loj lawm, cov phaj hlob lawm. Ces zoo li ib yam li dab tsi ne, tsob ntoo dab tsi, cov laus tag tshuav ib tug kaus me ces lawv tshua xam. Zoo li peb cov me nyuam tsam no hu ces twb hu pog Vuj yawg Vuj no. Yawg pog yawg yawg. Tsis muaj tshuaj li, tshuaj tu nrho li ho. Tag kis peb mam mus txiav ib ob hnub laib. Muag los twb nuj nruj thiab nws hais lus yeej tsis tshua meej heev. Nws hais lus nkaus txhav txhav. Tsoom hluas mas, tab sis kuv tias nws twb zoo me ntsis mas yom. Tias thaum kom hauv tshuaj no kho kom tau nej sawv daws ces peb txawm mus ev hnyav npaum cas los ntshe yeej zoo siab li os. Tom ntej no lawv yeej tias kho laib lawv ces wb ces yeej tsis laib nyob teb chaws no li no. Nej nyob, niam nej nyob wb twb mus Meskas lawm tias yog wb kho lawv zoo lawv tos wb pais. Neb kav tsij mus thiab peb mam mus txiav xa tuaj. Tseg neb lub tsev peb nyob peb mam txiav xa tuaj. Ub, cuv xa lab ntshe kuv tau fiv yeem nrog. Thiaj li cuv tau. Wb kho lawv zoo mas thiaj laib mus, tsis zoo yog kho tsis laib zoo ces wb tsis laib mus. Cuv xa lab seb leej twg nyob tsev mov thiaj laib nyob tsev loj. Nyob tej tug roj ntsha haum tab sis mas yeej yog haum coob. Cov tsis haum cov tsawg. Tus mob no ces ua li os lawv hais Meskas twb nyoos a. Ntxawm Vaj thaum xub muab tshuaj zoo sawv rau lawv hu los mus nrhiav nrwb. Tias tsam muab rau thee haus kom seb puas ntxim thee qhov ko taw vwm lawm. Thee twb tsis los, thee twb tsis los. Seb puas qab? Ces wb kuj nqa ib taub nab npwb.